pohvaljeni su Marija, dragi slušatelji Radija Marije. Ja sam Dario Vasilj i nalazim se u studiju Radija Marije u Međugorju. Sredato Čezu Hristo, e Marija, mi je nome Dario Vasilj, e čitroremo in studiju di Radio Maria koji in Međugorje. Danas ćemo ponovno razgovarati o prvim danima u kazanja u Biakovici i Međugorje. Oggi parleremo di de nuovo delle prime giorni delle apparizioni qui in Biakovici e Međugorje. Na to temu sa nama je danas gospođa Draga Vidović. Di questo oggi ci parlerà eh, signora Draga Vidović. Draga è eh, da in uh, краткоpojasnjen našim slušateljima jedan od prvih svedoka ukazanja u Međugorju. Per dire in corto ai nostri ascoltatori, Draga è una dei primi testimoni delle nostre apparizioni qui in Međugorje. Inače, također, vodič za italijansko i englesko govorno područje. E anche la guida per gli e, italiani anche englesi. Evo, gospođo Draga, dobrodošli u naš studij. Benvenuti, Draga, nel nostro studio. Hvala lijepo na pozivu i uvijek se rado odazivam u ovakve emisije da se prenese Gospina poruka Božja riječ. Gracije grazie per l'invito e sempre sono disposta venire e che si può trasmettere la parola di Dio e il messaggio della Madonna. Evo gospođo drage za početak bih vas pitao zamolio da se našim slušateljima kratko predstavite. Per inizio volevo signora draga chiedervi se potete eh, presentarvi in corto. Ja sam Draga Vidovića, moje djevojačko prezime je Ivanković, kao što su dvije od vidjelaca, Ivanka i Vitska. Jesono Draga Vidović je oko nome di quando prima mi Ivanković, come sono anche cognomi dei due di Ivanka e Vicka. I bilo mi je 15 godina kada su kazanja počela. Znači, to je dob većine vidjelaca. Avevo 15 anni, quando sono cominciate le apparazioni, e quello era età di quasi tutti, che, eh, tutti i veggenti. Skupa smo odrasli, skupa smo išli u polje, u crkvu, u školu, igrali se, svađali, ali, nažalost, men se gospa nije ukazala. E, ci siamo cresciuti insieme, siamo andati nei campi, nella scuola, giocavamo insieme, litigavamo, tutto quello che si fa. E, più a me mi dispiace, però la Madonna non mi è apparso. Naravno, kao svaka mlada osoba u toj dobi, uh, bila sam im zavidna, ljubomorna, što se njima ukazala, što meni nije. E come ogni persona in questa età avevo gelosia come mai a lei a loro le apparsa la Madonna e a apparsa niti oni niti sam ja nismo mogli svati težinu težinu ljudsku težinu ovih ukazanja Nake loro neanche io non potevamo capire il, il peso di queste di, di apparizioni no ali nakon izvjesnog vremena sam svatila da je biti vidjelaca jedna velika milost e ho capito dopo un po' di tempo che essere il vegente è una grande grazia Ali u isto vrijeme na velika odgovornost e in stesso tempo una grande responsabilità pred dragim Bogom davanti a Dio pred cijelom katoličkom crkvom davanti tutta la chiesa katolika i pred svim čovječanstvom e davanti tutto, tutta la umanità i na kraju krajeva pred svim hodočasnicima koji su dolazili svih ovih godina e fine anche davanti tutti i pellegrini che venivano tutti sti anni ali sam shvatila da je meni Bog u sve moje mane predodredio jednu, jedno drugo poslanje, jednu drugu misiju. Ho capito con tutte le mie mancanze Dio un'altra missione per me. U početku sam kad vidioci nisu znali nijedan strani jezik, ja sam išla u školu jezika, prevodila njima Quando all'inizio venivano i primi pellegrini, i veggenti non parlavano né una lingua straniera, e io andavo nella scuola e allora li facevo traduzione. E, e così ho aiutato che si trasmette nel mondo la parola di Dio, il messaggio della Madonna. I onda sam postala vodič i sretna sam s sa ovim poslanjem. E dopo diventata la guida e sono contenta con questo mio compito. Evo moje iduće pitanje je kada i, i, kako ste čuli za ukazanja na Podbrdu? Mia prosima domanda je questa come e quando avete sentito delle apparizioni sul monte dell'apparizione sul Red Predpostavljam su da je to bilo uh, vrlo brzo, zato što vi živite, živjeli ste odmah ispod, ispod samoga mjesta ukazanja. Penso che era molto veloce, molto presto, perché vivete sotto proprio del monte dell'apparizione, sotto il Podbrdo i da li ste povjerovali ukazanja vi i vaša obitelj, i ako niste, kada se desilo to da ste povjerovali? E se avete creduto nelle apparazioni voi e la vostra familia, e se non avete creduto quando era momento che siete cominciati credere? Naravno, vidioci su došli taj dan, Ivanka i Mirjana, upravo u našu kuću, zato što je moj brat Ivan njih susreo na putu, Poi su, rekla da će prošetati, pozvao i je na kolače, na tortu jer je bio njegov imendan. Era così che mio fratello Ivan che aveva onomastico quel giorno ha chiamato Miriana e Ivanka per mangiare un dolce a casa nostra e quello era un giorno capitato così. Uh, znači one su rekle idem malo prošetati i kad se vratimo doći ćemo do vas. Loro hanno detto vogliamo fare un giro, camminare un po e dopo quando torniamo passiamo da voi. I kad su vidjele gospu, uh, one su naravno htjele nekom to prenijeti i obično kad želiš nekome dobro i loše prenijeti ideš tamo gdje ima puno ljudi. E loro hanno visto la Madonna e volevano trasmettere questo qualcuno È normale quando vuoi trasmettere qualcosa di buono o di male. Sempre vai là dove c'è tanta gente. Tu, sjecam, se bile sestre, sestre, e tu siedem sebile su sestre, sestre, i stanza, tre sorelle di Vicka nella nostra casa. One su, su gospu, e loro, quando hanno sentito che la Vitzka ha visto la E loro, quando hanno sentito che la ha visto la Madonna, hanno corso a casa. Naravno, mi smo njih poznavali. Znali smo da se s takvim nečim ne smije šaliti. Mi smo ipak bili uh, narod koji je molio, koji je štovao gospu. Noi li conoscevamo e sapevamo che con qualcosa di genere non si può uh, fare scherzi. Eramo, noi siamo il popolo che uh, adorava la Gesù uh, e anche pregava la Madonna. Ali mi smo vjerovali da su oni nekoga vidjeli. E noi abbiamo creduto che loro hanno visto qualcuno. Ali nismo mogli povjerovati da je to bila gospa. Però non potevamo credere che era la Madonna. Jer živjeli smo u komunističkoj zemlji. Perché vivamo nella terra di comunismo. Iako smo mi išli u crkvu, molili se u obiteljima, malo ko je znao za neka druga ukazanja. E, se anche andavamo nella chiesa, pregavamo insieme nelle famiglie, pochi di noi sapevano per altre apparizioni. Jer nismo mi baš imali puno vremena da čitamo ni katolički tisak. E non abbiamo avuto tanto tempo neanche leggere i giornali i cattolici. A na televiziji radiju, naravno, to je bilo zabranjeno da se priča o tome. E, televizione radio era proibito di parlare di questo. Znam da u nekim kućama je bila Gospina slika sa nekom djevojčicom koja kleči ispred nje. So che in qualche delle case era la la foto della Madonna con una ragazzina fanciulla che è inginocchiata davanti a lei. Znači to je bila Bernardica. Quello era Bernardica. Ali mi nismo znali da je to bilo ukazanje u Lurdu, da se gospa njoj ukazala. noi noj nosa pevamo, ke era la in Lurdu, e che la Madonna parso a lei. Znali su neke starice. Sapevano alcune anziane. Jer one su se puno više molle od nas, mlađih. Perché loro pregavano di più, come noi giovani. Ali kada smo pitali vicku videlicu, e quando abbiamo chiesto il veggente vicka, Vicka, jeste li vi bili sigurni da je osoba koju ste vidjeli bila gospa ili netko drugi? Se voje sicuri quando avete vam visto che la persona che vi je par sve la Madonna o qualcun altro? A ona je odgovorila. E le risposto. Ne da smo bili sigurni sto posto, nego smo bili sigurni tisuću posto. No eravamo sicuri 100% per cento, pero Ali jedino što nismo mogli shvatiti... Unika cosa kje non potevamo capire, šta ona želi od nas le vole da noi. i kako će sve ovo završiti. Kome e, e finira tu to questo? Danas Oggi sam shvatila o kapitu. da ono što gospa, Bog preko gospe želi od čovečanstva quello che que Dio vole tramite la Madonna della umanità da se čovečanstvo vrati Bogu che la torna a Dio i da ne stvara budućnost bez Boga. che non costruisce futuro senza dio. Ali nitko ne zna kako će međugorska ukazanja završiti. Pro non, so non sa come finiranno le apparizioni a međugorje. Kako sam rekla, mi nismo odmah povjerovali. Come ho detto, noi non abbiamo subito creduto. Čak i neki Roditelji od Videlaca su sumnjali da nije tu neka komunistička podvala. Anche alcuni genitori dei veggenti hanno avevano dubbi che non è qualcosa riguarda il comunismo. Jer znači to je 81. godina. Quello era anno 81. Kritična godina. Un anno critico. Povjesno kritična. E l'istoria, un anno critico istoria, te godine malo prije bio ranjen sveti otac papa. Un anno prima na... Ne, ne, 81. Otanta era atentato sul Giovanni Paolo II. 13. svibnja. 13. di maggio. 81. 81. A, onda... Počinje Tito je umro 80. godinu dana prije. Tito je morto otanta un prima. 81. na proljeće. 81. primavera. Uh, su problemi na sono cominciate le difficoltà e i problemi su Kosovo. E prima i vittimeri erano i bambini. Per questo i genitori che sapevano tanto di più di questo problema, Mi problematica. Djeca nismo, nismo puno znali jer nas nije Noi bambini non sapevamo tanto perché non ci interessava la politica. E loro si sono spaventati. da tu nije nešto po srijedi. Elorano avuto paura che non c'è qualcosa in mezzo Da se ko, i rekli su im nemojte ići na brdo. Elano detto non andate su polbrdo. brdo. Ko zna ko je to u gori? Chi sa chi E i šta hoće ta osoba od vas? E che cosa vuole questa persona da voi? Danas kada razmisli malo bolje. Oggi quando ci penso un po' di Meljo. Možda je bolje da djeca nisu znala o tom problemu Kosova. E meljo anche bambini non sapevano di questo problematica di Kosovo. Jer ne bi se usudili lična na vrdo, bilo bi i strah. Perke sicuro avevano paura di andare, andare su, avevano, non, avev, non troverano coraggio di andare su. Jer da se gospa ukazala jednoj odrasloj osobi. Se Madonna je aparsa una persona anziana. Ta osoba bi se koja je poznavala taj problem. Una, una persona più vecchia, matura, che conosceva questo problema. Ta osoba bi se bojala. Questa persona avrà paura. Međutim, djeca nisu znala. E i bambini non sapevano. I oni su bili sigurni da je to bila gospa. E loro erano sicuri che questo era la Madonna. Jer načine koji se vidjeli uh, iz podnože brda. il modo che hanno visto dal sotto uh, del monte. Nije bio ljudski. Non era umano stala lebdela na oblaku. E, volava, volava su nubola, I imala je dijete u naručju. E evo, evo, un bambino nel braću. Zvala ih je da dođu. E li chiamava che vengono da lei? Imala je krunu od zvijezda. E aveva anche la corona delle stelle. I zato upravo zbog svega toga. E per, proprio per tutto questo. Prve Ivankine riječ su bile gospa. E prime parole divan Ivanka erano Gospa Jer je Madonna je sve posjećalo na način na koji su nas roditelji učili kako izgleda Gospa. Pergetutto ci somigliava e il modo come i nostri genitori hanno trasmesso a noi come sembra la Madonna. I kada su recimo treći dan je bio za nas presudni. Terzo giorno era per noi giorno molto importante kada, je, kada su bake, a pogotovo baka od uh, Vickina baka i Mirjana, rekle su da se i Sotona može ukazati i da, da Sotona se boji blagosobljene vode. Kada ono deto Lenone, Lenone di Mirjana i e Vicka, ke anke satana si può apparire e che satana ha paura della acqua benedetta. Vicka je bila simpatična kad je to čula, rekla je prije nismo znali ni da se gospa može ukazati, sad smo saznali da se sotona može ukazati. Vicka era molto simpatica, da je sapevamo che Madonna po apparire a da se anche sa anke ke Satana po I treći dan, kad su pošli narodu, treći dan je već bilo puno svijeta, oko 3 četiri tišće ljudi. I teri su era già tanta gente, era 3- 4.000 persone. Naravno, više je to bila naša znati želja, svi u nas. Sicuramente, normalmente Era più nostra curiosità di tutti noi. Vicka è Gospa ukazala, e è quando la Madonna è apparso, tom vodom i soli, e ha eh, spruzzato con acqua, benedetta, anche con sale. Baka è rekla da se samo toga boji. E perché la nonna aveva detto che la, il Satana ha paura solo di questo. Vicka è rekla, od odlazi, e Vizca aveva detto così: se sei da Satana, allontanati. Ako si od Boga, ostani s nama. Se se da dio, rimani ko noi. I onda je Mirjana postavila pitanje. E dopo Mirjana ha fatto la domanda. Tko si ti, kako ti je ime? Chi sei tu e come il tuo nome? A gospa je se nasmiješila. E la Madonna sorriso. I rekla je. E eto Dragi moji anđeli. Cari miei anđeli. Ja sam blažna djevca Marija. Io sono la beata vergine Marija. I u tom trenutku mi smo zaista povjerovali In questo momento noi abbiamo veramente jer creduto ostala, perché la Madonna è rimasta. Sapevamo che da Dio. Evo, gospođo Drage, ukazanja su bila na početku, znači na brdu ukazanja. Signora Draga, le operazioni all'inizio erano sul monte delle operazioni, su podbrdo. Da li su se ukazanja poslije odvijela na nekim drugim mjestima, osim na brdu ukazanja? se ci sono state le apparizioni in alcuni altri luoghi, posti eh, da parte del Monte delle E možda neko ukazanje koje vama, gospodin ukazanje koje vama eh, je bilo bitno m, zbog nečega na poseban način. E se c'era un'apparizione particolare che era importante per voi, in particolare un, per un modo, perché era qualcosa di importante per voi? Evo ja ću uh, malo sve to objasniti na način na koji sam ja shvatila. Ili spiego tutto questo in modo in quale io ho capito. Da je tu mogao biti samo Boži prst. Poteva essere solo il dito di Dio. Znači ukazanja počinju na brdu. le paracioni cominciano su pod brdo. brda su državno vlasništvo. E questo è la proprietà del Stato. Zemlja je bila privatno vlasništvo. Tera era proprietà privata. Od četvrtog dana započinje progon vidjelaca. Dal quarto giorno je cominciata la persecuzione dei veđenti. I nakon šest dana e dopo uh, sei giorni, vlasti na neki način zabranjuju vidjocim da idu na brdo. Autorita proibitono ai veđenti andare sul pod brdo. Uh, narod je išao negdje do 17. 8. La gente andava fino 17. di agosto. Uh, župnik Frajozo. E paroko Frajozo. Koji je bio novi župnik. Kera novo paroko. Koji skoro nije poznavao nikoga vide, od vidjelaca. Kozi non konoševa ne suno de Jer Mirjana je živjela u Sarajevu. Perke Mirjana biveva in Sarajevu. Ivanka je živjela u Mostaru. Ivanka i Mostar. On je predavao vjeronauka djeci od a, petog razreda. Lui faceva catechismo per i bambini da, da, da cinque lime, quinto elementare. A, a, oni su većinom bili završili srednju školu. E loro tutti quasi hanno finito il medie. Tako da jednostavno on malo je koga poznavao. Ko Così lui conosceva pochi. I kako on nije bio u župi e do no četvrtog nera. dana in parokja fino al quarto giorno kada je čuo ukazanjima od uh, jedne mještanke quando si se è sentito da una donna che vive qui i od kapelana Frazrinka e il Frazrinko uh, on u početku nije vjerovao lui all'inizio non credeva Naravno, kao župnik uh, imao je veću odgovornost. Kome il paroko aveva grande responsabilità. Uh, I sedmi dan on poziva vidioce da dođu u župni ured. Il settimo giorno lui chiama i veggenti che vengono nellufficio della parrocchia. I on njima predlaže da oni dođu u crkvu na u 6 sati molit Boga. E lui, li, e lui li propone a loro che vengono nella chiesa alle 6 della sera a pregare Dio. Perché questo orario? Proprio perché in questo orario i vegeti dicono che la Madonna è apparsa. Lui era saggio. Ako budu u to lui sapeva se i veggenti saranno in questo tempo uh, u nella chiesa. Narod il popolo e quale lui spiegava prima a Domenica che non vanno nel podberdo che Dio non ce l'ha che Dio è nella chiesa il popolo lo ascoltava però sempre andavano anche sul podberdo eh, lui era sicuro se i vecchianti saranno nella chiesa il popolo lo ascoltava And, il popolo andrà dopo dopo pomeriggio pomeriggio andrà su Podbrdo I kada se bude vraća okrospolje e quando tornerà in mezzo dei campi uh, da basically iz Međugorja jedini put da bizišli bi bio je Da crkve. E per uscire da Mediugore, l'unica via per uscire fuori da Mediugore era che passano vicino alla Chiesa. Da su u crkvi, e sapendo che i veggenti sono nella Chiesa, ucci, želje, el, la, il popolo, la gente entra per la curiosità o, pocet, Boga. Loro sta, lui comincerà a pregare Dio. I Controllierà la situazione, avrà controllo su tutta la situazione. E così comincia il programma della sera. Jer prije misu na perché prima il Međugorje non, non si celebrava la messa alla sera bilo selo. perché era un villaggio, samo misu. solo la messa al mattino. E Prvo se počinje slaviti misa. E così comincia primo celebrarsi la Santa Messa? I onda kako su uh, vidioci bili progonjeni od vlasti. Kome come i veđenti erano preseguitati delle autorità. Uh, jednu veče uh, vlasti su zabranile vidiocim da idu u, u crkvu. Una sera i autoritano proprio proibito dei veđenti Di andare nella chiesa. I bila kuća. Era proprio era la era sicurezza, era la gente che li vigiliava davanti a loro case. E piccolo Iacov E piccolo Jakov ha sfruttato una opportunità in pomeriggio quando un carabiniere si è addormentato ha uscito dalla finestra perché gli hanno chiuso le porte boss, e tramite, tramite i campi ha corso uh, scalzo e la Madonna la apparso e ha detto od, župniku, nek porta questo messaggio a Paroco che trasmette questo a popolo. E Jacov fraioso, mentre faceva la Santa Messa, celebrava la messa, ha notato a piccolo Jacov nella sacristia. E quando è završio finito la messa, l'ha messo su altare perché lui era piccolo di statura. I Jakov je rekao, ja sam došao da vam prenesem gospinu poruku. E Jakov, da je sono venuto pen trasmettervi il messaggio della Madonna. Hoćete li molit kruncu? E, se volete pregare il rosario. Svaki dan. Onji giorno. I narod je, Frajozo je to upitao narod. E Frajozo, kje sto questo a popolo? Narod je aplaudirajući rekao, rekao hoćemo. E la, il popolo con aplauzi ha detto si. Sì. Pregheremo perché poco si pregava il rosario Pregavano e anziani Mesmo molli neke moltve, svaku veče ogni giorno mattina ujutru na podne naveče ali malo e ko Pregavamo tutti i pregavano le preghiere mattina pomeriggio anche alla sera però pochi pokera, poka gente pregava il rosario. I mi smo svi prihvatili da ćemo mol kruncu i fra je rekao. E tutti noi abbiamo accettato che pregheremo rosario e fra ha detto. Koliko sam ja vama puta tražio da molite krunca, niste me poslušali. Quante volte vi ho chiesto di pregare rosario e voi non mi avete ascoltato. A sot, sad dolazi mališan i vi ste odmah to prihvatili. Adesso viene un bambino piccolo, è e un ragazzino e voi l'avete accolto subito. I naravno, preko gospe. E <laughs> normalmente tramite la Madonna. E tako se počinje uvodi jedna krunca. E così cominciato pregarsi un rosario. Nakon tri godine, tri krunce. Dopo tre anni, tre rosari. E onda su, uh, sad ću objasniti to ukazanje, evo samo još možda da kažem, da ne zaboravim, da je bila zabrana ići na, na oba brda. Oko dvije godine. Era proibito, andare su tute due monti. Se križevac, se podbrdo, due ani. Čirka due ani. A, vlasti su misle Le autorità pensavano: se noi proibitiamo di assalire Su Podberdo, la gente, il popolo andrà a casa. Però noi abbiamo avuto la chiesa. Hanno provato a chiudere la chiesa quando hanno chiuso il paroco. Ma però il popolo ha notato che si apre la chiesa. I Bogu hvala da bilo tako. E grazie a Dio che era così. Da se spasla ta večernja misa. Che si salvata questa messa della sera. Ali župnik je u puno prilika rekao. E paroko in tante, uh, tanti momenti ha detto. Vlasti su nam učinile uslugu. E autorità ci hanno fatto un favore. Što su zabranili ići na brda. Perché hanno proibito andare sui monti. Jer Više je tu bila znati želja. Perché era più la curiosità. Tako je narod Così il popolo, počeo molt više u crkvi. Ha cominciato di più pregare nella chiesa. se više u obiteljima. E pregare di più nella familia. Tako da mislim da se Međugorje svelo samo na ukazanja na brdu. Così eh, penso se Međugorje era solo la parzione sul polbrdo. Bila bi to više naša znatiženja. želja. Sarebbe più la nostra curiosità. I da župnik i ostali svećenici nisu nastavili slaviti misu, mislim da Međugorje ne bi toliko dugo trajalo. E se non hanno il paroco i altri sacerdoti continuato a celebrare la Santa Mesa, penso che il Međugorje non durerà così mislim da je i tu presudna ulaga i crkve da se u Međugorju nije ništa loše događalo. Sve je to bilo u skladu sa E penso che è anche importante che qui in Meggiogoro non succedeva niente di male, era tutto d'accordo con la sacra scrittura, sacra scrittura e la Chiesa. E la Madonna ha detto in un messaggio Vidiocim, ai Vegetto, cari figli, kada biste mene, i svete mise, quando sceglierete tra vedere me e la Santa Messa. Idite na svetu misu. Andate sulla santa mesa. Ona je uvijek pridavala pažnju svetoj misli. Lei sempre morda, e, come di più dava priorità alla santa mesa. I onda dolaze mnogi svećenici iz da, okolnih župa. Dopo vengono i tanti sacerdoti delle parrocchie attorno. Da ispovjedaju. Per confessare. I sada ću opisati ovo ukazanje koje je meni jako bitno. Adesso vi provo trasmettere e, la importanza per me ha una apparizione in particolare. Da bismo svatli kako je počela sveta ispovijed. Per che potiamo capire come è la cominciata la santa confessione jednu veče pred kraj sedmog mjeseca, početkom osmog mjeseca. Una sera, al fine di luglio, al di agosto. Uh, ja i Marija smo se, pošto smo bile prve susjede, uh, Marija e io che eravamo vicine, vraćali smo se iz crkve kući, tornavamo dalla chiesa a casa, i ona je otišla u svoju kuću, ja u svoju, e lei andate in sua casa, io nella mia, kad ona mene zove, e lei mi chiama. Dragi, Gospa mi se sad ukazala u sobi. Drage, la Madonna mi adesso apparso nella stanza. I rekla je da će se ukazati u polju u 11 sati. E mi ha detto che appare nel campo alle 11. Uh, da kažem onima kojima možemo. Che diciamo quelli a quelli che possiamo jer je to već deset sati. Per kaj djeć? Nema se puno vremena. Non će tanto tempo. Možda telefon nije ni radio, iako je radio, prisluškivan je bio od milicije. E, telefon magari anche non funzionava, se anke funcionava, sigura skoltaravano, la milicija skoltaravano. I rekla je da ćemo je svi moći dotaknuti. E, adeto, la Madonna, ke tu ti potrebamo tokarla. Nama je bilo čudno što ona nije rekla da dođemo na brdo, jer nije još bila zabrana? per no era strano, keno ona deto ke vijenemo su podbrdo brdo, non era ancora proibito di andare. I mi smo prošli neka polja, na nekim je bio zasađen duhan, žito, koje nije bilo pokošeno, vinova loza, i dođemo na jednu njivu, kao neko gumno gdje se vršlo žito. E siamo passati in mezzo dei campi, tramite i campi, camminavamo, e siamo passati dove era tabacco, dove era, grano, dove era vite. siamo venuti in un posto dove si separava il grano de, I sad vidio su rekli, ostali su stojeći, jer Gospa je rekla da stoje, da

nemojte više dirat gospu, gospa je otišla, isprljali ste joj haljinu, e, vidjela sam crne fleke na njenoj haljini. E non to kate la Madonna, la Madonna andata via, e, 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 Marija komičeta propio pe anđere, a deto avete sporkato il vestito di, di Marija, Perché ho visto i, i, i macchie nere sul suo manto. Io pensavo, quando avevo 15 anni, che qualcuno con le scarpe sporche, magari con i piedi, toccato e colpestato il, il manto della Madonna. i ni vidioci si nisu shvatili o čemu se radi. Anke i veđenti non hanno capito di cosa si trata. Dok sutra da naveče Marija je postavila to pitanje gospi. E, domani sera la Madonna ha fatto questo, eh, Marija ha fatto la, eh, la, domanda a Madonna. Što si otišla? Kakve su ono bile eh, crne mrlje na tvojoj haljini? Perché sei andata? Come mai erano quelle macchie nere sul tuo vestito? a gospa je rekla da su to bili grijesi neispovjeđeni. E la Madonna deto che erano i pekati che non erano confesati. I rekla je da se idemo ispovijedati da tražimo svećenike, da se idemo ispovjedati. A deto che andiamo confesarsi, che cerchiamo i sacerdoti per andare confesarsi. Ono što je meni bilo uh, veoma uh, dirljivo, da za vrijeme viđenja, kad se gospa ukazi, ona se uvijek u svjetlu. Perché per me era molto toccante che quello che durante l'apparazione la Madonna sempre quando appare, appare nella luce. E sicuro loro hanno visto i persone che avevano di più peccati durante l'apparazione. Però quando è finito, loro più non ci ricordavano. E' sicuro loro hanno più Gospa je došla da nam kaže da smo svi grešnici. E, quello je molto importante. Madonna je venuta per dirići che siamo tutti peccatori. Ali nije nikoga željela osramotiti. Pero non voleva fare vergogna a nessuno. Ta tajna je otišla samo nebo zna ko, je, ko su bile te osobe koje su najviše isprljale gospinu Haljinu. Koje su se greto in solo čelo sa kvalerano persone, che erano rano sporkato ti il vestito di Madonna. Znači, to je bio datum drugi osmog. Koje era secondo sekundo di Agosto. Opro svetog Franje. Il perdono di San Francesco. Mi nismo uopće znali ni da to postoji. noi anche sa non sapevamo, che questo esiste. I onda su svećeni se čudili Narodi, se puno više i a sacerdoti si meravigliavano, guardavano perché la gente si cominciava di più a confessare. Mnogi, čak i su, su se 40 anche tanti comunisti dopo 40 anni hanno fatto la confessione. E uh, il Međugorje oggi si anche chiama il più grande confessionario del mondo. Evo iskreno, gospođo drage, ja živim u Međugorju čita život. E, sinceramente, signora Draga, io vivo in Međugorje tutala mia vita. I nisam znao da je praktično na taj način počela ispred, malo veća, da se malo ljudi počeli više ispovijedati u Međugorju. E no sapevo che in questo modo hanno la gente pi di più cominciato a confessarsi qui in questo modo pratico in Međugorju. I da je to bila u biti poruka neba. E che era praticamente il messaggio del cielo. Da, da. kad je gos mogu samo malo Dario naj, kad je gospa rekla obratite se. E, quando la Madonna ha detto convertitevi. Mi nismo znali. Noi non sapevamo. Mi smo mislili da to nije za nas, da smo mi da molimo Boga da idemo u crkvu. Noi sapevamo, noi non pensavamo che per noi, pensavamo noi andiamo nella chiesa, pregando Dio. Noi pensavamo che per i Serbi, per i musulmani, per gli ateisti, per i comunisti. Altro primo prima era per noi questo. Svi mi imamo da se Tutti noi abbiamo bisogno di convertirsi. Da Sì, sono d'accordo. sada dolazim do pitanja jednog Adesso arriva una domanda molto interessante. E, uh, gospa je s nama skoro 40 godina. La Madonna je con noi quasi quarantani. I to je milosno vrijeme za sve nas. E questo je il tempo della grazia per tutti noi. To sama gospa je puno puta naglašavala. E tante volte la stessa Madonna ha sottolineato questa cosa. Međutim, mnogo ljudi kaže da ukazanja traju predugo. Pero tanta gente dice che le apparizioni durano troppo lungo. I da, da u nekim drugim mjestima kao što su so Lourdes i Fatima je to trajalo mnogo kraće. Eke ne altri posti kome sono Lourdes e Fatima era molto più corto. I e da isto tako ima previše poruka. Eke anche così sono tanti messaggi. Evo, zamolio vas za vaš komentar na ovu situaciju, na ovo pitanje koje sam vam postavio. Moje okidere i vostro komentario su koje sa su koje domanda kje bi je fatu. Maราวno al początku Anche all'inizio noi anche i veggenti all'inizio pensavano che sarà kad più je, corto. Dana, è Lourdes, Quando uh, è passato 18 giorni come era in Lourdes? Zivat, La Madonna è continuata a apparire. Pa poi dopo un anno. Godine, due anni. Pa, pa e dopo continuano anche le apparazioni. I il primo porca, messaggio, mira. dove la Madonna piange, è il messaggio della pace. Zemlhi, e Madonna, tramite questo messaggio, ci ha, dato, ci ha fatto sapere che abbiamo bisogno della pace in questa terra, in questi. nekoj sto posto. Uh, mi isto to nismo mogli razumjeti. Anke, noi non pote kapire koje sto. Ali smo razumjeli nakon deset godina, kada je rat počeo. Abbiamo capito dopo dieci anni quando è cominciata la guerra. Ierona è puno puta, rekla, draga, djeco. Perché lei ha detto tante volte, cari figli sa molitvom i postom i ratovi se mogu uh, zaustaviti, prirodni zakoni promijeniti. Con il digiuno e la preghiera si possono fermare le guerre e si può cambiare anche la legge della natura. Mi od toga ništa nismo mogli razumjeti. Noi non potevamo capire niente di questo. A isto tako uh, znamo uh, da iza brda ukazanja E anche così sappiamo de, che dietro del Monte dell'Aparazione quelli che non sapevano la posizione geografica del Mediugorie, è, è la stessa come di Mostar. Jer ona rieka koja Mostar na i, i Perché questo fiume Neretva che separa. il Mostar, città di Mostar in due parti, parte muslimana e cattolica, anche passa la stessa fiume, passa dietro di, di Monte della Jer iza Brda okazanja počinje Islam, počinje pravostar, ima nešto katolika, ali većina katoličanstva se završava sa župom Međugorje. Eh, però dietro del Podbrdo comincia Islam, cominciano i muslimani, eh, finisce il cattolicismo proprio un, come un bordo questo posto di meteora. Dai, ma adesso, ima ne sto ai cattolici, ne smemo to. C'è ancora anche sicuri anche alcuni cattolici non possiamo Ali dire che ne, no. Almeno in modo. Però non tanti. I gospina porka e bas, pomirite se. Il messaggio di Madonna è fatevi pace, riconciliatevi, Riconciliatevi, da. Uh, Moi poco ni tata e govorio, kad je nekako bilo predrat. Mio padre, mio papà, che adesso è in cielo, diceva come un po' prima della guerra. ovo neće na dobro izići. Questo non uscirà sul bene. Uh, tako duga ukazanja. Così lunghe apparizioni. Nama je drago da se ona ukazuje. Per noi è piacere, ci proprio piace che lei appare. I da crediamo. ona s nama svaki dan. E noi crediamo che lei è con noi ogni giorno. Ali bilo bi bolje da nije bilo potrebe da se ona ovoliko trebala ukazivati. Però sarebbe meglio che non c'è così bisogno che lei deve così per lungo tempo apparire. Znala je ona što će se dogoditi. Lei sapeva cosa a kadra? 40 godina ukazanja. 40 giorni della operacioni. U stvari još jedna činjenica koju možda ljudi ne razmišljaju. Ancora un fatto che magari la gente non pensa. Zemlja u kojoj se Međugorje nalazi je Bosna i Hercegovina. Il, eh, il, il paese dove si trova Međugorje è la Bosna i Hercegovina. Prije je bila jugoslavija Prima era Jugoslavia. Jugoslavia sad je Bosna i Hercegovina. Adesso se Bosna i Hercegovina. Jednom prilikom sam razmišljala da se Međugorje u 20. stoljeću nalazilo u šest različitih država. Una volta ho pensato che il Međugorje in ventesimo e, secolo si trovava nei sei differenti stati. E, stati. austro -Ungarska. Era austro Kraljevna Jugoslavia. Dopo e, Jugoslavia, re, regno della Jugoslavia. NDH. Era una NDH anche. Con fascisti. Vuol e, dire fascismo znači sa Hitlerom i sa Mussolinijom za vrijeme drugog svjetskog In rata. Inela seconda guerra mundiale Mussolini e Hitler. Jugoslavija. E Herceg Bosna. E Herceg Bosna. I Bosna i Hercegovina. Alfine, al fine Bosna i Hercegovina. Znači i ta činjenica govori da je stvarno bilo potrebno da se ona ovdje ukaže. E anche questo fatto ci dice, ci parla, che era proprio... bisogno che lei appare proprio qui ja io mi tante volte mi sono chiesto ja o io vedo troppo su o sono tanti ciechi ja io non voglio essere cieca se posso vedere Jer ko ne vidi, perché qui non vede grieh. non è peccato ako ne želi videti, e chi non vuole vedere To è questo è peccato Mnogi ne žele tanti non vogliono vedere I ne žele u e non vogliono credere in Međugorje Naravno, è rekla u Al, normalmente la Vizca ha detto all'inizio nessuno, in ne ne nessuno andrà in inferno se non crede nelle apparizioni in Međugorje nessuno andrà in inferno se non fa Uh, adesso torniamo su questo che abbiamo parlato: di 40 anni dell'apparizione. Tanti non possono credere che Madonna possa apparire per 40 anni. Naravno, ne Normalmente ne possiamo credere tutti nelle stesse cose. Io, per esempio, personalmente, non credo, non credo che l'uomo sia andato sulla Luna. Možda i jeste. Magari je andato. Ali ja ne mogu da poverujem. I ono posu kredere. Ja imam pravo da vjerujem ili ne vjerujem. I oće lo il dirito di kredere, on di no kredere. Ja imam svoju pamet. Če la mia inteligenza. I mogu da biram. E posao šeljere. Tako i drugi. Kozi anke altri jer ono što sam shvatila analizirajući cjelokupnu situaciju što se događa Quello che ho capito analiz, facendo analizi di tutta la situazione che sta succedendo pa io ovu situaciju sa ovom pandemijom Anche questa situazione riguarda la pandemia Ono što sam shvatila Quello che ho capito Da nostre godine, godine ani e da noi e da noi, non è questo che i nostri anni e i tempi di Dio non sono gli stessi. I nostri tempi e i tempi di Dio non sono uguali. Chi non ha capito questo a me mi dispiace. Čak i u pismu, u Zavitu, piše puno puta. Anche nella Sacra Scrittura, specialmente nel Vecchio Testamento, scrive tante volte: avvenirà il giorno quando questo succederà.

Bog neće uništiti čovečanstvo. Dio non distruggerà l'umanità. Ali ako čovečanstvo nastavi živjeti bez Boga. Pero se l'umanità continua a vivere senza Dio. Samo će se po sebi uništiti. Solo se si auto autodistruggerà preko ratova, tramite le guerre, prirodni katastrofa, e natura, droge, katastrofne natura, abortusa, droga, abortus i razvoda, e anche divorci. Ali gospa nije došla da nas zastraši. Pero la Madonna non è venuta per farci paura. Ona je došla kao majka. Per spaventarci, je venuta come la mama. Majka koja na koja nas želi za došla je za naše dobro. Evenuta come la mamma che ci vuole bene. Koja je došla da nam kaže što nam je činiti? Che venuta per dirci cosa dobbiamo fare. Da se zlo ne dogodi. Che male non succede. Dala nam je oružje. Ci ha dato uh, arma. Način na koji se možemo odbranti od toga. Modo in quale possiamo difenderci di questo. Rosarijo. Post. Diguno. Pokoru. Penitenza. Klanjanje. Adorazione i druge poruke. E anche altri mesaj. I žao mi je da smo se dugo godina bavili pitanjem je li međugor istina ili nije. E, mi dispeće che tante volte ci pensavamo, e, riflettavamo sulla domanda se međugor je verita o ne. Bilo bi bolje da smo mi prihvatili poruku. Sarebbe meglio se abbiamo accolto il messaggio. Bez obzira je li istina neki veruju ili neki ne veruju. Se u alcuni credo, non credo. Da credono, smo više molili. Neke che abbiamo pregato di più. Da smo više postili. E che abbiamo digiunato di più. I sigurno bi bilo bolje za sve. E sicuramente sarebbe meglio per tutti isto ga želio pitati. Anke bolje ovoj kjedervi. Ima li neka gospina poruka koja je vama osobno najdraža? Če un mesađu da ima donake a voj personalmente e, preferita? Naravno, sve gospine poruke su bitne, a, sve su lijepe, ozbiljne, majčinske, Tutti i massaggi da Madonna sono belli, sono profondi, sono proprio della mamma. I što gospa toliko je dala poruka, svaka majka svaki dan ponavlja svojoj djeci. E perché la Madonna ha dato così tanti messaggi? Ogni, ogni mamma da ripeta i suoi figli. Dok je giornata. živa, ona će savjetovati dobro svojoj djeci. Finché viva, le consiglierà bene a suoi figli. I zato mi je najljepša gospina poruka. Per questo è più bello messaggio per me Madonna, draga djeco. Kari filji. Moj sin mi je dopustio. Mio filjo mi je lašato. Da ostanem ovoliko dugo s vama. Ker imamo kozi lungo tempo konvoj, Da vam pomognem. Ke vi posla i utare. I da vas zaštitim. E ke vi protego. Jer draga djeco ne možete sami. Perke kari filji non potete fare farci da soli i s njenom prisutnošću svih ovih godina. Eka ona sua prezenca tuti questi ani. Život je težak. La vita je dura. A zamislimo bez nje. E pensate, pensate ci imaginatevi senza di lei. I zato ja osobno svaki dan joj se zahvaljujem. Per questo io personalmente ogni giorno la ringrazio. Što je došla. Che è venuta. I što je ostala ovoliko s nama. E che rimasta così lungo tempo con noi. Jer i kad majka umre. Perché anche quando maica, more, la mamma muore la terra. Teresta, očevima, eh, con tutto il rispetto ai padri, la famiglia non è uguale, Sve non è sana. Finché la mamma è con noi, la famiglia è sana. Naravno, è došla da nas eh, sicuramente la nostra mamma è venuta per salvarci. Koja se zove evo, kraj, e voi avete scritto il libro che si chiama Salvazione della umanità Per il fine del nostro dialogo nam, e, reći kako je vaša Potete dirci brevemente Come si è fatto, come si è scritto questo vostro libro E di cosa si tratta il libro Prima di tutto kažem par riječi o knjizi. Prima che dico alcune parole riguardo libro. 91. 91. Gospa je rekla La Madonna poruci u osmom mjesecu. In un messaggio in agosto. Draga djeco. Cari figli. Ono što sam započela Fatimi, Quello che ho cominciato in Fatima si rivelerà in Međugorje tramite i segreti. Uh, Il più importante messaggio della Fatima è la conversione. Il più obraćenje. importante messaggio di Međugorje è la conversione: E perché ho bisogno della mia conversione za moje per la mia salvazione. prvenstveno za spasenje duše. Soprattutto per la salvezza dell'anima. To je najbitnije. Mi možemo imati materialnog, ali ako dušu ne spasimo... Questo è più importante. Potevamo avere le cose materiale, però se non salviamo la nostra anima... Život ne vrijedi. E la vita non vale. Uh, I ja kada sam uh, počela pisati ovu knjigu, naravno nisam nikad ni razmišljala o tome da ja napišem knjigu. E normale, kada jo komeća tu questo libro, neanche non ci ho pensato prima ke skrivalo kako libro. Mislila sam da je to za one inteligentne svećenike. Pensavo che questo è per la gente intelligente, per i sacerdoti, per... Uh, međutim, radeći dugo sa hodočasnicima, ne, kao vodič tanto tempo con i pellegrini come la guida. Uh, njima se svidio način na kojem ja prezentira Međugorje. E loro li je piaciuto il modo in quale io presento il Međugorje. Oni bi osjetili da sam ja to živjela, da to nije nešto što je naučeno. E loro hanno sentito che io vi vivevo questo, che non era qualcosa che avevo imparato. I e, ja sam se tada, i pitali smo mogli ja to napisati knjigu. E mi hanno chiesto, se io posso fare, se posso scrivere il libro. Ajde, rekla sam, ja ću probati. Evo, detu, daj, provo. I e ja sam mislila da ću ja to završiti za neka dva, tri mjeseca. E I opet sa ovo kefinijsko koje stojim, duje tre mezi. Međutim, kad sam vidjela da to baš nije lako. Kada ovi istoke no neko Treba biti sve argumentirano. Da je sre tuto, a i su i argumenti. I onda sam se odlučila. E dopo, mi da iza. I postavila sam četiri pitanja u ovoj knjizi. Evo fatto, quattro domande in questo libro. Danas je dan prije ukazanja netko pitao. Se un giorno prima di operazioni, qualcuno ci ha chiesto. Hoće li pasti komunizam u ovoj zemlji? Se kadra il komunizmo in questo paese? Mi bi rekli ne. Noi sicuramente diremo no. Pao je nakon deset godina. E caduto dopo dieci anni. Osam, devet. Oto, nove. Danas je neko pitao hoće li se gospa ukazati se u ovoj zemlji. Se kukuno će chiesto se Madonna aperirà in questo paese? Mi bismo rekli ne. No i diremo no. Jer nismo ni znali da se može ukazati. Perke nanke non sapevamo, vamo ke po aparire. Da nas je neko pitao hoće li rata biti u ovoj zemlji. Se kokuno će a se će la in questa tera. Ne. Da iće no. Narod se dobro slagao. Ili džente andava da kordo sjeme. Ben I danas je neko pitao, hoće li papa pohoditi ovu zemlju? I se kukuno će kjesto, se papa venira qui a vizitare questa terra, questo paese? Mi bismo rekli ne. Noi diremo no. Međutim, sve se to dogodilo. Pero tutto questo a caduto. Su Evo, čak kad spomenemo papu, jedna činjenica, možda čovjek ne razmišlja, Uh, Ivan Paolo II, eh, na dan quando, diciamo, Kazanja, parliamo del Papa. Una, un fatto che la gente tante volte non pensa: il nostro Papa Giovanni Paolo II, il giorno delle u nakon era in ospitale dopo l'attentato. Questo è molto importante è perché Madonna una volta l'ha presentato. Možda neki 15 donne, 16 Magari 15 giorni dopo, quando un sacerdote ha chiesto come è lui, perché la televisione non trasmetteva tanto della sua come stava lui nell'ospedale, perché era la televisione di comunismo. I gospa ga tada e la Madonna l'ha presentato i rekla è, e l'ha detto: uh, ovo è moj sin, kojeg sam ja za Questo è mio figlio. Uh, amato che io scelto per questi tempi. Molte za njega. Pregate per lui. I to je bio prvi papa koji je pohodio našu zemlju. Era primo papa che ha visitato il nostro nostra terra. Tako da je meni sve to povezano. Per questo è tutto questo per me co collegato. I ja sam željela napisati knjigu na takav način. Io volevo scrivere libro in questo modo. I kada sam htjela da se odlučim za naslov, e quando volevo darlo un titolo al libro, decidermi per titolo. E, pročitala sam ponovno sve poruke. O leto tutti i messaggi ancora una volta. I naslov knjige je Spasenje čovječanstva. E la, il titolo del libro è Salvezza della umanità. Jer Gospa nije došla samo radi Međugorja. Perché la Madonna non è venuta solo per Međugorje. Došla je radi cijelog čovječanstva. Pero per tutta la umanità. Evo i sad ova trenutna situacija Anke, koje su che kje je aktuale, kola pandemija. Ko je to mogao zamisliti? I potevo imađinare koje su. Puno puta je Mirjana Vidjelca bi rekla kada se stvari počnu događati Tante volte Mirjana ili veđente da je to kada koci kominčeno akadere Ne možete reći da nismo znali Non potete dire che non sapevamo Znali smo i sigurno smo mogli učiniti svi više. Sapevamo e sicuramente potevamo fare di più. Tuti. ali nikog ne treba suditi samo bez ujediti kare ne suno bitno je da svak na ovoj zemlji Importante odradi svoju misiju che on gi uno su questa terra, eh, la sua missione jer jednom sam čula ovu priču una volta ho sentito questa radiju radio, radio katoliko Radi se iz Come si succede con le persone, si, si tratta delle persone della Bibbia. Giacomo era traditore. Pa, è tešku narav. Il Pietro aveva un carattere molto duro, pesante. David imao aferu. E Re Davide aveva una affera fuori del suo matrimonio. Noa se sapeva a volte si ubriacava beveva od Boga. E, Jonah Giona scappava dal dio Pavao era assassino Gideon je bio Gideon era insicuro Miriam je bila e, Miriam era una govorla e drugim. che parlava della altra, altra gente Marta se stalno brinula la Marta si sempre preoccupava Toma e il ha dubitato. Sara è Bila nestrpliva Sara era impaziente. Ilia era strano. Moisie è mutao. E balbetava Zacche era piccolo di statura. Abraham, bio star. Abraham era vecchio. Lazar je bio e Lazar morto. Koja je tvoja Qual è la tua giustificazione? Eh, može li Bog tebe upotrijebiti? Podio uh, servirsi di te, essere tu strumento di ono dio. Ono što želim sad uh, reći. Quello che vo voglio dirvi adesso. Nitko nije savršen. Ne su ono ne perfetto. Ni osobe u Bibliji nisu sve bile savršene. Anche le persone nella Bibbia non erano tutte perfette. Jer Bog nikada nije ni tražio savršene. Perché Dio non mai anche cercava i perfetti. Pa i vidioci nisu bili savršeni. Anke i veđenti non erano perfetti. Nismo ni mi župljani savršeni. Na anke novi parokjani non siamo perfetti. Nisu svi ni svećenici savršeni. Na anke sacerdoti non sono perfetti. A Marija je rekla jednom prilikom. E Marija je to una volta. Mi smo ušli u sve ovo bez naše volje. Noi siamo entrati tutto questo senza la nostra volontà. Prvi dan smo pobjegli. Prima giorno abbiamo scappato. Ali drugi put smo jedva čekali da odemo na brdo. Per seconda volta non vediamo ora, non spetamo tutti per andare su. Bitno je brdo. da smo mi u sve naše mane odgovorili. E importante che con nostri tutte mancanze abbiamo risposto. Znači vidio si odgovorili. E i veđenti hanno risposto. Onda je Bog, Bogu smo trebali mi župljani u sve naše mane, mi smo odgovorili. E dio je bisogno da i noi parokijani con tutte le nostre mancanze noi l'abbiamo risposto. Onda je Bogu bili su potrebni svećenici. E, dio, ano, dio avuto bisogno di sacerdoti. I oni u sve njihove mane su odgovorili. E anche loro, con tutte loro mancanze, hanno risposto. I onda je Bogu trebao cijeli svijet. E dopo, a dio ha bisogno di tutto il mondo. I ono što znamo da Mirjana je dugo godina imala ukazanja svakog drugog u mjesecu. Sapevamo, che la Mirjana aveva apparizioni ogni secondo nel mese. I tu gospa traži da se molimo. E qui una donna ci chiede che preghiamo. Za sve one per tutti quelli koji nisu poznali ljubav Božju. Che non hanno conosciuto l'amore di Dio. Jer sve zlo perché tutto male. Io vo sad što se događa. Anche quello che si succede adesso. Dolazi od ljudi koji nisu poznali Boga. Viene dalla gente che non hanno conosciuto I Dio. ne trebam ni suditi. E non bisogna giudicare a loro. Gospa traži da se molimo za njih Madonna ci chiede di pregare per loro. Mol, da se molimo za nji, moleći se za nji, molimo se za našu budućnost. Pregando per loro, pregiamo per il nostro futuro. To je bitno, da mi molimo za našu budućnost. Che pregiamo per il nostro futuro. Evo, hvala na lijepoj poruci za kraj. Grazie per il bello messaggio al fine. I još jedno vam želim zahvaliti u ime svih nas e, sa Radio Marije. A korona volta vojni graciarvi i nome di tutti noi de Radio Marija. Što ste došli e, da nas svjedočite o vašim doživljajima prvih ukazanja u Međugorju. Ti siete venuti, stimuljarci da i vostre esperijence da li prima operacioni koji je Hvala vama na pozivu. Grazie voj per invito. Iako je kratko vrijeme da se svjedoči 40 godina che si testimona 40 anni. Io ja sono 2011 io 2011. Ho parlato al festivalo mladi. Ho parlato ai festival dei giovani. E prima che io sam počela e Fradanko mi ha recato. Che ho cominciato Fradanko mi ha detto. Hai 20 minuti. Ai 20 minuti. I 20 minuti prevoda. E 20 minuti di traduzione. sam ja njemu rekla. E l'ho detto a lui. Sta mi e 20 minuti za 30 godina ukazanja. Come già 20 minuti per 30 anni di apparazione. magari 30 minuti. Almeno 30 minuta. Ali evo ja sam se potrudila uh, danas uh, da kažem ono što je najbitnije. Mislim im penjata, a dire oggi quello che più importante. Jer znam da ljudi pitaju često vidioce i o tajnama. So tante volte la gente chiede i, i veđenti riguarda i segreti. Uh, naravno, to je ljudski znati želja. Normale, questo umano, la curiosità. Uh, I u početku je rekla gospa da se, ne, da se možemo sa molitvom postom ublažiti tajne. All'inizio hai detto la Madonna che con la preghiera e digiuno possiamo fare più tenere i segreti. A neke tajne su ublažene zahvaljujući molitvu i posti. Alcuni segreti sono diventati più morbidi riguard, eh, ringraziando la preghiera e il digiuno. L'altro anno eh, scorso ho sentito alcune testimonianze dei veggenti E quando un, gior, j, j, neke. Un, un uomo che lavora sul giornale ha chiesto se si possono fare più tenere. piju morbide, alcuni segreti, ha chiesto i veggenti. E una vidielza è rekla, nažalost, ne više. A una dei veggenti ha detto, eh, no, non si può più. Eh, ono što se dogoti, što se treba dogoti, dogod, se. Quello che dovrà capitare, capiterà. Ali ono što mi možemo uraditi, però quello che noi possiamo fare, promijeniti sebe, cambiare noi stessi. Ja sam kasnije razmišljala, znači obratiti se. Io dopo ci ho pensato, vuol dire convertirsi. Eh, Nekako mi je to nelogično. Questo je per me non c'è logica. I čak mi jedan svećeni italijan rekao, men to nije logično. E un sacerdote i mi je detto, questo per me non, è, lo non è logica in questo. Il Dio perdona. Al sam e kasnije je shvatila. E dopo ho capito. I postavla pitanje. E ho fatto questa domanda. Kad bismo mi našoj djeci. Se noi ai nostri figli. Dopustili Lašamo. da rade ono što hoće. Che fanno quello che vogliono moraju snositi posljedice. Devono prendersi le konsekvence. Čovečanstvo l'umanità treba snositi posljedice. Deve prendere konsekvence za sve loše što je učinilo. Per tutto male che ha fatto. Tako da mi to ima logike. Così c'è questo c'è una logica in questo per me. Nemojmo se bojati tajni. Non abbiamo non abbiamo I paura delle I veggenti sempre ripetono questo. Ako mi vjerujemo da je Vjerujemo da je Bog naš otac. Se noj kaj dio je nostro padre. Gospa naša majka. La Madonna la nostra madre. Nije dan dobar otac. Ne un bon padre. Nije dobra majka. Ne anke ne una bona mama. Ne žele loše svojo djeci. No male per i loro fi. Tako da nemojmo se bojati ni ove... Korone. No paura korona, ali nadam se da smo nešto naučili. Pero... Spero che abbiamo imparato da qualcosa. Che non abbiamo bisogno così tanto materiale. Una volta ho sentito il cardinale Puglic di Sarajevo quando, rekao, quando ha detto: za onim što nemamo, Stiamo soffrendo per quello che non abbiamo ne u onom što imamo. e non godiamo quello che abbiamo. U ovom e godiamo questo momento. i najbitnije je da ostanemo s Bogom. E, più importante, kar ima njamo kondio. Pa šta kon god dio. Bog da, bitno je da mi spasimo dušu. E, kol, kol se ja si koda dio će do ona, importante, kar noi salvijamo la na ostranima. E, hvala još jednom, gospođo Drage. Grazie, sina Drage, ancora una volta. Hvala vama. Grazie a voi. Bog e, hvala i gospi. E, anche dio nama dobro. Hvala tebi, Mateo, još jednom na, na prijevodu na italijanski jezik. Grazie, Mateo, per la traduzione na lingua italiana i hvala našim slušateljima što su e, ponovo bili s nama. Grazie nostri ascoltatori, che erano ancora una volta con noi. Do idućeg puta, svima vama želim e, lijep pozdrav iz Međugorja. Alla ultima, fino a prossima, voglio saluto a tutti voi e augurare da Međugorje. I neka sve slušatelje Radio Marije. E che tutti ascoltatori di Radio Maria. Prati Bože i blagoslov. segue la benedizione di Dio. E, Marie. e la benedizione della nostra Mamma Maria.